inyuma y'igihe kitari gito bivugwa cyane yuko umwe mu bahoze baronka igihugu ca Congo Joseph Kabila bari tavye Imana ku munsi w'igerekezo rya 2023 kwezi kwa gatatu uno mwaka turimwo yarongiye kubonekana cyane mu gisagara ca Goma aho yabonekanye ndetse akora n'ibiganiro ku mateleviziyo asanzwe akorera muri ico gisagara. Sivyo gusa abagwanyi bo muhari wa Tabara abarundi bagumutse mu mwaka wa 2015 banagombye kugerageza gutembagaza ubutegetsi bwa president nyakwigendera Pierre Nkurunziza bariko baratogwa mu mashamba inzara ibarembeje ndetse iboneka neza yuko atamikoro bagifise ndetse uburuhe no kubura ivyankenerwa ari byo bibugarije cyane kuko abenshi muri ko murabona amafoto na video muri kumwe nabibona kungene biriko biragenda muri kino kiganiro ivyo byose turaje tubiyagiremo ndabasabe gufyonda subscribe mu mutarabikora kugira ngo ibintu bibandanye bigenda neza nkuko bisanzwe sindumwe muri kino kiganiro ndi kumwe na Dieudonné kuva muri Robokundi etanu. Dieudonné ntango ndakuramutsa. Ego reka ndakuramutse Kodi nanje ndamutse n'abariko baratwumviriza. Ego nabasanzwe dukurikirana kuri Burundi etanu kuri BF News basanzwe bazi ibiganiro twacisha nkumbure twongere tubahe kandi ni karibu muri iki kiganiro. Nuko Dieudonné natanguye mvuga ati Joseph Kabila beshi baramubitse ariko yoba yarapfuye ariko yarongeye kuboneka numuzimu canke ni Joseph Kabila ukuri. Ni Joseph Kabila wa vrai kuko abantu nk'abajya biragoye kwapfa ngo bice bibe ibintu nkabijya vyabawuri ngoma apfa bagamutangaza mu nyuma ko yapfuye. Ujya ni umuntu yigeze kuba umukuru w'igihugu arashafise afise titre ku buryo agitse ikintu aba bitagoye doko bishoka bimenyekana. Ubu rero Joseph Kabila abahora bafite amakenga ati yarahitanwe n'ibitero vy'amadrone bumve yuko akihari kandi ameze neza. Hari yaragize cyashikiriza kumburengera nivyo shaka ngira ko tuvugana. Yes, dufate ku byashikirije kugerekezo ya 2023 ari wo munsi wa anniversaire w'izinyeshamba aho ariho havutse mu mouvement du 23 mars. Nike kintu mu vyashikirije ubona yuko ari kidasanzwe. Hari kidasanzwe kuko hari ibanga yamenye. Yamenye ibanga nkumbure abantu bahora bibaza ngo 23 bikomoka he? 23 itwagwa nande? Ninde muntu wa mbere muri Kongo ayoboye 23? Ukuvuga ninde chef wa 23 muri Kongo? Ego. Diko hari ikintu yakoze ku munsi w'ejo gituma n'umuntu w'umukongomani yahora agomba kumera nk'uja ku ruhande rw'iwiwe abona reyerema Joseph Kabila uwariwe. Joseph Kabila mu byo yaratangaje ni bimwe twahora tuvuga. Ego Joseph Kabila yamye ari umunyarwanda mugabo akaba yaje gutwara doko yashizwe kugira ngo atware Kongo mu nyungu za programme yari muri pasa makaja karere. Ego ndari nk'intumwa ukura mu 23 biragoye kumva uri umuntu afite sinzi kumengo abantu ngo baradushize ko amashashi. Ego ni gute mu 2013 23 yagwanya Kabila ni musakari mukuru wayo. Isigura ngo kijagiye yari mukuru w'igihugu cya Kongo akongera akaba ari mukuru w'igihugu akongera akaba ari mukuru w'abaroberi ba 23. Ego donc Kabila c'était donc yari envoyé spécial wa Paul Kagame. Ego nibyo bari bashaka gukora muri Kongo barabibonye neza ko yavuze ikintu cyitwa sudanisation. Abavuze kuvuga sudanisation donc wumva reka ndagusiguriye ku munsi w'ejo kuba yashikirize sudanisation yashatse duko afite mugomba gutahura sudanisation na balkanisation kari ibintu bibiri bitandukanye. Ego ejo Kabila yarerekanye umugambi batanguranye na maziga ntambara bamwe barakora. Ego hari umugambi wo gucamo Kongo ibice bibiri. Si umugambi wa balkanisation ko balkanisation ni gucamo Kongo ibice vyinshi. Ego mugabo yarasiguye ngo urumva ngo turavye ngo inyene bihe bigihugu kwimeze mu bintu ngo ya Felix Tshisekedi ngo twaza ngo dictature ngo kibi mu poza agomba arakwagiriza twazi gikenye ngo hageze igihugu kandi ari yamaye ubutegetsi urumva ngo igihugu ngo niyo vyanka
ngo biraboneka neza ko atayindi nzira biriko biraganamwo atari sudanization ngo biriko bija mu rugero rw'uko igihugu ca Kongo kizogabugamwo ibice bibiri niyo doko sudanization nico bisigura habemwo Kongo ya ruguru n'iyepfo doko habemwo mu gipande kimwe ibipande bibiri rero abantu bagerageje no gushushanya agafoto yene bayerekana ngo Kongo iciye n'ibipande bibiri cy'ubuseruko n'icubure doko ni doko novuga ni no mu burengero nuko abene igihugu benshi barabonye yuko Joseph Kabila ari nyuma yuno mwari w'inyeshamba nubwo we atagomba kubifobora mu majambo agenda aravuga mbega mu gihe wowe yosubira ku butegetsi bwa Kongo nubwo bitokunda urabona yuko akongomani bo murekurira bivanye n'amaraso y'abene igihugu bakongomani yamenekinga ku butaka bwa Kongo bivuye ku bufatanye bwiwe na president w'u Rwanda yani bikunda kashobora gusubira ku butegetsi kabisa yego kubera yuko sinzi kuri kurabona nyene abakongomani nabo basigaye bakano none se abakongomani bo bariko bashigikira Tshisekedi guhindura ibwirizwa shingiro bashaka rigire gute bashaka rihinduke Tshisekedi ashaka tware manda izindi kuko baravuga bati iyo tutaronka Tshisekedi ego tuba twaguye mu minwe y'abanyarwanda ego u Rwanda rwadutwaye imyaka 18 tujye dufise mu president w'umukuru w'igihugu w'umukongomani arakara umunyarwanda ibaje umupresident yemeye agakorera n'inyeshamba ari president exercice abacakorera n'inyeshamba ubu ndaba yaravuze ijambo ubundi abagabo baragira ibimenyetso biri concret ubugira byari twabonye Kagame yamuhereza imayo yabise ko Ventura benshi barabibona abandi nabo bavuga bati ibintu bisanzwe ariko byari ibintu bisanzwe wapi burya ajya mu Bufaransa bafite icyo bagombye kwereka aba none kuri anniversaire ya Ventura kuri Ventura mars niho Kabila ashima gushikiriza ijambo none cyubonamo yego ubona ko hari icyo bisangiye ahubwo nyene yo Kabila umuyaga ni mwinshi mutwihanganire ngaka keza kibacho mu Burundi ndiye baza murabona yuko inyuma ariko arashininga ko twagiye ahantu hegereye imirima kidoga ubona dukikijwe n'imirima rero Jedon kubona yasohoye rino tangazo nkagize ishavuga kuri uno munsi ni ubufatanye bagombye kwekana afitanye na M23 bwa mbere ibintu bibiri nabonyemwo bwa mbere yashatse kwerekana ko ariwe ari nyuma ya M23 ko bamwe bakorera hamwe mu gushaka kugaburamo Kongo ibice bibiri abakongomani bahora bafise ibizigizigi bamwemereho ko afise hafitanye isano rikomeye na M23 kuba yashimye kubivuga M23 mars ego ikindi naco yashatse kudevoira umugambi bamanye kuva kera umugambi bamanye bari kumwe na Kagame urabona ko Kagame donc hagira c'est une révélation yingene bashatse kera Kongo kubica mu bice bibiri byabankiye byanse kuba yashimye kubivuga iyo riserutse nibaricishiso haje bashatse kwerekana ko bamaze kwishua barabaze kwishua barananiwe afite donc bariko bazana rero za ambition bari bafise kugomba kubitangaza hajya Kagame yari desi Kagame yaramaze kuba desi ya Kabila Kagame yaramukoresha mugahagarira mugati none wewe uzoguma winyegeje gute cyabona agaragara tugwana urugamba twese tuboneka ego rero gitumuno munsi ariko agaragara ashigikira M23 agaragara kandi umushefu wa M23 ibihugu byinshi byakoranye na ba Kagame na ba Kabila ego bagomba gucamo Kongo ibice bibiri ibihugu dokura ibihugu rutura urabyumva Bufaransa bijya mu bihugu byose byashigikiye u Rwanda ego mugabo aho bageze ntibafite icyo bari bukore nico bareka ibihugu bimwe bitanga korene turashigikira Kagame tugereho
ko na Amerika yamaze kubivamo rero urumva Kabila ndashagishika ko nta n'igihugu cya Kongo gironka ego ahubwo wait and see niko je akakajambo ataraza ngo kari mu nyungu nuko nkuko zango ndavuga bwana Jodeni mu ntanga marara tiko turabona bano basore bigume mu 2015 bagomba ubutegetsi ku nguvu ku gikenye ni muhari wa leta basanzwe urongowe nabayaga cyaye bahaga nibayaga adondaxi bariko abasore bariko baratoragwa mu mashamba ya Kongo bishwe abandi bakubiswe n'inzara abandi bafite umurongo y'urugamba mbega n'icyo kintu wobwira abarundi badukurikirana kubijanye n'abo barundi bacu bariko baragirira ibibazo hariya mu masamba maremare ya Kongo cyo kintu bavuga ni nk'impanuro ibihe tugezemwo hari ibintu twamaze kurengana ibintu byo kuvuga ngo ntarose ubutegetsi ndaja mu ishamba ego ntabwo bigifise agaciro mu karere ka mu Burundi ntabwo bigifise agaciro nta gaciro abarundi benshi bamaze kubona ko atakeza k'intambara bamaze kubona yuko intambara zica intambara zigira abantu impfuvyi kandi intambara doko nta kiza kiva mu nta keza kava mu ntambara rero gituma ubona muri barafatirwa ngaha muri Kongo kubwuko n'ababarungitse n'ababasutse n'ibyo bintu nta nguvu bafise uretse n'abafatirwa muri Kongo ko bari baje kwegera Burundi ngo baze binjire ariko basanga umutego naho watezwe berasheruza babo b'abanyarwanda nawe urarenze bahita baburiyo badaniyo basanga general Neva amaze gupanga ubure barabaze kubakenyura rero nagomba kwibutsa burya hari makuru yibanga naraze namenye igihe Neva yari muri leta zunze ubumwe za Amerika igihe yareje guhagararira ry'amasezerano hagati ya Kongo n'u Rwanda iyo hari ijambo yashize avariye Trump vya vrai ugomvye kuvuga iki nirihe jambo baza kwebabye Donald Trump yura yamubwiye ati Monsieur Trump hano kuri kwadushinyisha kandi hano kuri kuragerageza ariko naremera kubyiza ukuri aba bantu ntavyo bazokurikiza wana ko ijambo yavuze ati gusinya ni sawa mugabo icingenzi cyo igikurikiza ivyo basinyiye ni gushira mu ngira amasezerano ntiyabe gusinya gusa habiho gume gushira mu ngira hoba akanimero yaje afise ku buryo yashotse abwira Trump ati Trump wabonye ubona kubwira turabona ko bibaye ntimana ko baje gufatana ubwira none ko baje aho baje nakubwiye ko bafise umugambi wo kuza gutera no Burundi niba Trump atarabizi haciye abibona rero bituma cyubona Amerika yihutiye kwiyamiriza u Rwanda urabona ko inama yaciba Amerika nyene umuserukizi yaserukira Amerika yagirije Kagame yadenosheje Kagame kandi yateguye ibitero ko yatanze itegeko kandi we yabikorodonye aho Kagame nawe nacabona atawe gucika negative bwa bundi abantu nawe wangiriwe nabi rero uno munsi aba barundi bene wacu barimo baragwana bari mu mutego niyo botera ntibazotera bitwa barundi baje bitwa abanyarwanda dushobora zoronka aba barundi mbega mu gihe ko bivuga yuko Kagame ashobora gukura abasirikare biwe irede Tabara izokomeza ibe mu misozi mu gihe twatuzi yuko sponsor yaba ari M23 canke bazoca nabo bishikana mu gihugu cyo Burundi no frere hari kibazo cabaye kandi kizokomerana Kagame kigakomerana nabo yahenze nabo yasutse Kagame ubwiwe yabuze yabumva nawe ntafise ingene yabuze amerekezo y'ibi bintu yabuze yabishira yabuze yabivana ni yabishira uno munsi Amerika imuri hejuru ivuga iti kura abasirikare kandi Kagame yarazi ngo ariko akorana na Amerika urumva n'ikibazo gikomeye cyane Kagame wacu bagiye gusandabira mu mashamba abashobora kuba bobonaho ingabo z'abarundi ziri naho bahari ingabo z'abakongomani ziri bishikane nta avenir ihari ntibazotera mu Burundi
ngo bagire reisite ntibizokunda wapi kuko bazotera Uburundi bice bwitwara u Rwanda niba abantu u Rwanda rurungitse baje kwishusho yibita abarundi n'abanyarwanda uko haje harimo kerekezerema z'abanyarwanda dogo z'abarundi rero u Rwanda bice gwitwa karigo ruteye rero nico gihe byo bimera nko kwa M23 nta jambo ifise muri Kongo n'abanyarwanda ego kandi ibintu bavyanse hakiri kare niyo bavyemera kare u Rwanda rukemera bakajanwa muri cantonnement abari mu bihugu abava mu bihugu bitandukanye kuko kiya kirobere kiri muri Kongo saba Kongo man harimo abarundi abanyere barimo abaganda n'abakenya harimo abanyarwanda bari kuca bavuga bati rero abaje bava mu bihugu bitandukanye just bashobora bari bayizi bari kuca bagenda barasubizwa mu bihugu iwabo igihugu kikabakira kikabajana mu bya bigo byo kugorora abantu bamaze kugorama bikagenda neza ego rero muri munsi biragoye abene wacu bari muri situation igoye cyane tameze neza biciye ko bavuga ko serukira uno muhari w'inyeshamba za Red Tabara mu Rwandiko yanditse bayaga Dondax yaravuze neza yuko nubwo Red Tabara ikiragwana nubwo tutazi abari kiragwana baribo yuko yo buri kirasaba ibiganiro leta y'u Burundi urabona neza yuko leta y'u Burundi izahavura iha umwanya iyi Red Tabara kugira ngo bashobore kuganira mu gihe Red Tabara abenshi bayumva ku matwi batazi uko inabaho hari igihe nyene umuntu usanga ari karahota ku murango hari ibintu hari ibintu naho nuriye kugira ati ibintu n'ukuri yego murabivuga urabivuga ko bikeneye mugabo ntibyo ukunda na M23 yagaragaye nk'ayisunze ingufu ibihugu ibisikare by'ibihugu Kisekedi yarayumukije arayima ibiganiro umusivile Kisekedi nino mu bantu tutanazi kari n'abarundi umva byorohera gafe numva ari ikintu kigoye cyane bisigure ko neva general arashobora guha ibiganiro zinenyeshamba n'izihe nguvu baberekanye kugira ngo abiganire kandi ngo bahe ibiganiro babonye yerekanye ngo butware ntibaze batera bagira izo nguvu berekaniye force hanyuma ibiganiro bazobironka ngo nabo yoya ngo muguha mu biganiro ngo CNDD-FDD ngo babanje kumwumusa mbe hagiye ari buyoya nyene batanga kubona ari benshi nubwo bogwana imyaka 10 intambara itazohera nubwo bogwana imyaka 50 ahubwo bari kumukuraho ku nguvu kamutoza intoki byose byarashoboka kuko irya Fabe twumvise yuko atabushobozi yari ifise bo benshi barimo barakorana n'abasendede yego harimo none aba bameza ko bahira umere nka ziranetse bakubahe hiziranetse ahantu baciye wiyubahishe ziranetse umuntu ahantu aciye abantu bavuga bati muheshimiwe ararengana ndazi ziranetse niyo cyane hajyanye abantu bari kuza kuvuga ngo ziranetse ati hajyashwa none cyo icyo bahirene nafise cyavuye mu kurondera kwiwe rero abarundi tumbe yuko ibihe tugeze mu nouvelle generation ibintu byo kwitwaza umugwi kanaka byo kwitwaza ibintu byo doko ngo ntarose ngo ndaza mu kirobere ingwane bihagarare vure n'igihugu cyacu zizotera imbere nuko je ndibaza abamaze iminsi ko rabona abasikare ba Red Tabara sino bita abasirikare reka ndabita abaroberi ba Red Tabara